Please give him a very warm welcome. Rhowch groeso cynnes I Mabon ap Gwynfor. Bore da, gynhadledd, mae'n hyfryd cael bod nôl yma yng Nghaernarfon fod o'n anodd iawn eich gweld chi fo'r golau mawr llachar yma uwch ymhen ni. Wrach bod hynna'n beth da, dwi'n yn gwybod. Tybed, faint ohonoch chi yma bore yma wyliodd gyfres deledu Americanaidd The Newsroom. Yn un o'r penodau, mae'r cymeriad Will McAvoy, sy'n cael ei chwarae gan Jeff Daniels yn ardderchog chwarae teg, yn cael rant am gyflwr yr Unol Daleithiau. Ar ddiwedd ei bregethu, mae o'n dweud, "The first step in solving a problem is recognising that there is one." Wrth gwrs, fydd pawb yma yn adnabod y gwirionedd hon, yn enwedig y staff meddygol yn ymplith. Cyn presgribio meddyginiaeth, mae'n rhaid cael diagnosis. A chyn cael diagnosis, mae'n rhaid i'r claf adnabod, ni'n amlach na pheidio gydnabod, fod yna broblem yn bodoli. Dwi'n dweud y bydd pawb yn adnabod y gwirionedd yma. Pawb hynny yw heblaw am y llywodraeth lafur yng Nghymru. Pan wnaeth Plaid Cymru gyflwyno cynnig yn ddiweddar yn y Senedd yn gofyn ar i'r Senedd a'r Llywodraeth ddatgan argyfwng iechyd, fe wnaeth Llywodraeth Llafur Cymru wrthod cefnogi'r cynnig, gyda'r gweinidog yn dadlau nad oedd hi'n gwybod beth fydde datgan argyfwng iechyd yn ei gyflawni. Dyma chi lywodraeth sydd wedi datgan argyfwng hinsawdd, wedi datgan argyfwng natur, wedi datgan argyfwng tai, ond ydyn nhw ddim yn deall beth ydy pwynt datgan argyfwng iechyd. Wel, dyna chi sôn am roi pen yn y tywod. Felly gadewch I ni ei hatgoffa hi ar llywodraeth. Mae yna 57,000 o bobl yn aros dros flwyddyn am driniaeth yng Nghymru, gyda dros 26,000 yn aros rhagor na 2 flynedd am driniaeth. Yng Nghymru, mae'r record gweithaf am oroesi rhai o'r canserau mwyaf prin. Mae llai na hanner y galwadau bris coch I ambulances yn cael eu cyrraedd o fewn 8 munud disgwyliedig. Mae dros 750,000 o bobl yng Nghymru yn aros am driniaeth. Dim ond darn bach o'r darlun ydy hyn. Mi fydd pawb yma'n ymwybodol o'r sefyllfa ac yn adnabod rhywrai sydd yn gorfod aros yn llawer yn rhy hir am eu triniaeth mewn poen. Ateb y cynweinidog, y gweinidog presennol, eto erbyn hyn, a'r Llywodraeth, ydy I ddatgan bod 1.5 miliwn o gysylltiadau yn cael ei wneud gyda gwasanaethau meddygon teulu bob blwyddyn, bod 300,000 o bobl yn cael ei gweld yng Nghymru fel cleifion allanol bob blwyddyn, a bod 95,000 o alwadau ffôn yn cael ei gwneud i'r gwasanaeth 111 yn fusol. Rwan, ar yr wyneb, gall rhywun ddeall pam y bydde'r gweinidog yn ymffrostio yn y ffigurau yma, ond arwynebol iawn ydy hyn. Mae yna reswm pam fod y rhifau yma mor anferthol o uchel. Yn gyntaf, mae'r niferoedd sy'n ffonio am feddyg yn ffonio 111 ac yn ymweld yr adrannau bris yn uchel oherwydd methiant y Llywodraeth I fynd i'r afael ar rhestrau aros a sicrhau fod pobl yn cael triniaeth brydlon. Wrth gwrs felly fod pobl yn ffonio eu meddyg dro ar ôl tro, neu'n mynd i'r adran fris sawl gwaith drosodd, oherwydd I bod nhw'n cael ei gadael I lawr gan y system ac I bod nhw'n gorfod byw mewn poen ac yn dioddef. Yn ail? Wel, mae'r ail reswm yn llawer dyfnach. Mewn gwirionedd, mwyn ateb yr ail ran, nid fi fel y llefarydd iechyd cysgodol ddylai fod yn siarad gyda chi fan hyn, ond yn hytrach fy nghyfaill Luke Fletcher, y llefarydd economi cysgodol, oherwydd mae'n ymwneud a thlodi. Os ydyn ni wirioneddol eisiau mynd i'r afael ar argyfwng iechyd, yna mae'n rhaid yn gyntaf mynd i'r afael a thlodi. Oherwydd mae gymaint o'n cyflyrau iechyd niweidiol yr ydyn ni'n ei weld yn ymwneud a thlodi. For instance, 20% of all the visits to hospitals that are linked to respiratory illnesses is as a result of poor housing, with damp and mould contributing significantly. The
The stark facts are that if you live in a more deprived community in Wales, you're more likely to get cancer and more likely to die from cancer. Incidence rates in the most deprived groups in Wales are 19% higher than in the least deprived groups. It's estimated that there are 2,000 extra cancer cases each year in Wales attributable to deprivation. Obesity and diabetes are like two great rhinos running towards us. We can see them coming. We know that these two issues alone will massively increase the demand for healthcare and support. And we know that both diabetes and obesity are linked to poverty. And what's the government's response? The government choose to blame individuals, preaching down to people and telling them to take more personal responsibility, while simultaneously cutting funds for preventative programmes and less funds for local authorities who fund many of the leisure centres and healthy living activities. The fact that a third of our children are living in poverty today, a damning indictment on this government's dreadful record in government, means that we know that the health crisis is chronic and is here for at least another generation, unless urgent steps are taken to turn this around. This is why a Plaid Cymru government would prioritise preventative care. If we are truly to get to grips with the health crisis that we are living through, then we must tackle poverty and give our children a better chance at playing a full part in society and live their lives with dignity. But the problem runs deeper, and unless action is taken now to solve problems that have been festering for 2 decades, then we won't have an NHS to care for our loved ones in a generation, let alone for another 75 years. Of course, there are many problems that need tackling within the health service, but for the system to work, we need both ends of the service to function. The front end, where people get their initial contacts, and the back end, where people need to leave the system. Getting these right will allow for a smoother, better flow of patients. At the front end is the need to get grips with the problems facing primary care. We've all had the experience of struggling to get a doctor's appointment, and in many cases having to travel further to see a GP. It's reached the point where private GPs are now opening practices in our communities that charge for appointments. This is the true legacy of more than 2 decades of Labour rule over the NHS in Wales. And the numbers speak for themselves. The number of practices have decreased by 18%, with our rural communities suffering the brunt of the crisis over 10 years, with the number of GPs employed falling from 1,901 GPs to 1,456 over the last 10 years, yet the demand has increased significantly. The situation is simply unsustainable and has been made worse by COVID, with many doctors suffering burnout and strain. It's no wonder that we're seeing doctors retiring early or younger doctors leaving to work abroad. As Rhaglen said yesterday, a Plaid Cymru government would put a retention and training programme in place to recruit 500 more GPs over a 2-term period. To achieve this, we'd put in place a workforce strategy immediately to retain and recruit. GPs want more time with their patients and more time to develop their medical interests, and that's why we would put a workforce strategy in place. We'd listen to the GPs, and working with them, we would develop a well-being programme that gives them the time they need with each patient and to develop their skills, while respecting their well-being, ensuring that GPs are retained and that working in Wales is an attractive offer for those that want to make a real difference. This means us ensuring that GP services get more of the share of the NHS budget, and we would immediately aim to restore the general practice budget to 8.7% of the NHS spend, reversing a decade of cuts. At the other end of the care service, we're seeing lengthy ambulance queues, hundreds of patients not being discharged, and vulnerable people providing thousands of hours of unpaid care
to loved ones. This is the result of decades of underfunding and underappreciation for the hard-working staff of the care sector, who have, over the last 2 decades, gradually left the system to find alternative employment where they're better paid and shown greater respect. This has to stop. Our carers are the unsung heroes of our healthcare system, caring, tendering, and looking after our vulnerable loved ones day in and day out. And they do it because they care. Our message to carers is, if you care for our loved ones, then a Plaid Cymru government will care for you. We will ensure that carers in Wales are paid at least £1 an hour above the real living wage. Ac yn olaf, dwi am droi at ein meddygon iau a'n nyrsys, y gweithlu rhengflaen yn ein hysbytai ac yn y gymuned. Mi fydd pawb yn ymwybodol, dwi'n siŵr fod y meddygon iau yn gweithredu'n ddiwydiannol unwaith eto yr wythnos yma sydd yn dod ac ar y llinell biced mwyn sicrhau tilurau gwell. Ein neges ni iddyn nhw ydy ein bod ni'n sefyll mewn undod â chi. Mae eich galwadau yn rhai teg, ac mae'n rhaid i'r Llywodraeth ail-agor y trafodaethau a rhoi cynnig gwell. Gallai ddweud wrth i chi, mae nid uchelgais ydy adfer lefelau cyflog y meddygon iau yng Nghymru i ni ym Mhlaid Cymru, ond ymrwymiad oherwydd fedrwn ni ddim fforddio peidio a gwneud hyn. Mae'r bobl ddawnus ac ymroddedig yma yn gadael Cymru mwyn mynd i weithio yn Awstralia a gwledydd eraill oherwydd nad ydyn nhw'n cael y tilurau gwaith teilwng yma. Mae yna reidrwydd i wrando a pharchu ar ei galwadau a dyna byddwn ni'n gwneud. Ac mi fydd Plaid Cymru yn parhau i wthio'r Llywodraeth i wella ei cynnig i'r meddygon iau. Ac i'r dros 20,000 o nyrsys, mae'r neges yn glir. Mi fyddwn ni'n gwrando ar eich lleisiau chi. Mae dros 90% o'r gweithlu nyrsio yn ferched, sydd yn amlach na pheidio gyda gofynion gofalu trwm y tu hwnt i'w gwaith trwm, boed yn ofal plant neu'n ofal rhieni oedrannus. Ac yng nghanol hyn, maen nhw'n gweithio tu hwnt i'w horiau disgwyliedig yn gofalu am ein hynwyliad ni. Mae gofynion ein nyrsys yn syml, ac mi fyddwn ni'n dangos y parch hyddiannol hynny gan wrando ar eich gofynion i gael cytundeb 36 awr yr wythnos a gwell hyblygrwydd. Oherwydd, nid ysbytai, nid cyffuriau, ac nid offer meddygol ydy'r NHS, ond pobl, ein cymdogion, aelodau yn teulu ni, ffrindiau annwyl sy'n gweithio mwyn cadw'r gweddill ohonon ni'n iach, a diolch byth amdanyn nhw. Os ydyn ni am amddiffyn yr NHS a sicrhau barhad am 75 mlynedd arall, yna mae'n rhaid amddiffyn y gweithlu ymryddedig a gwych sydd yn cynnal yr NHS. Dyma ydy blaenoriaethau Plaid Cymru. Dyma bydd Llywodraeth Plaid Cymru yn ei gyflawni. Ac yn ola dwi am gymryd y cyfle i dalu teyrnged i griw ymgyrchwyr diflino sydd yn parhau i alaru am ei hanwyliad, ond sydd wedi bod yn drylwyr yn trio dal y Llywodraeth i gyfri. Dwi'n cyfeirio wrth gwrs at griw y Covid-bereaved Families for Justice Cymru, sydd yn gyfranogwyr craidd i ymchwiliad y Deyrnas Gyfunol i Covid-19. Mae ymchwil y criw yma ei croesholi, ei dyfalbarhad, ei dycnwch wedi dangos ffeiliddau yr ymchwiliad Covid pan fo'n dod at Gymru. Mae cadeirydd yr ymchwiliad y Deyrnas Gyfunol wedi dweud ei hun nad oes modd i'r ymchwiliad fynd i'r afael ac edrych ar bob peth yn ymwneud â Chymru. Mae gan Lywodraeth Cymru gwestiynau mawr i'w hateb, nid y lleiaf ohonynt ynghylch ei penderfyniad i adael pobl heb symptomau i fynd yn ôl i gartrefi gofal. Penderfyniad trychinebus arweiniodd at nifer y fywydau yn cael eu colli yn gynamserol, a theuluodd y methu bod yng nghwmni hanwyliad
yn ystod y dyddiau ola. Wrth gwrs, mi fydd hyn yn gadael craith sylweddol ar ein cymdeithas, ond yr un peth all gysuro teuluodd yma ydy gwybod fod y gwersi'n cael ei dysgu ac na fydd eraill yn gorfod dioddef y poen hwnnw yn y dyfodol. Mae'n sen, felly, ar y llywodraeth yma i bod nhw'n gwrthod a chynnal ymchwiliad Cymreig annibynnol. Gall y llywodraeth lafur yng Nghymru ddim ar yr un llaw dweud a balchder eu bod nhw'n gwneud y pethau'n wahanol yng Nghymru ac ar y llaw arall yn cuddio oddi wrth craffu. Mi fyddwn ni ym Plaid Cymru yn parhau i alw am ymchwiliad annibynnol Cymreig. Dyma'r peth iawn i'w wneud. Felly aninau gyda prif weinidog newydd, rwy'n galw heddi yng ngoleuni cwestiynau lu sydd yn codi o'r 2 wythnos y bydd ymchwiliad Prydeinig yng Nghymru a'r ffaith nad ydyn ni wedi methu y craffu pob dim, rwy'n galw ar y prif weinidog newydd i ymrwymo i sefydlu ymchwiliad annibynnol i Gymru. Gyfeillion, does dim byd dwi wedi sôn am bore yma yn amhosib. Mae'n bosib cyflawni hyn oll a llawer iawn yn fwy efo'r hyn sydd gynno ni o fewn y gyfundrefn bresennol. Mater o flaenoriaethau ydy gwleidyddiaeth. Am blaenoriaeth ni ym Mhlaid Cymru ydy pobl. Ei lles, ei iechyd, a'i gallu i fyw mewn urddas a dilyn i uchelgeisiau. Dyna pam ein bod ni oll yn aelodau o Blaid Cymru. A gyda'ch help chi, dyna fydd Llywodraeth Plaid Cymru yn ei gyflawni. Diolch yn fawr iawn i chi.